Саамай күндү бэлэх Былыр биир атыыһыт олорбут эбитэ үһү. Кини үс кыыстаах эбит. Атыыһыт биирдэ ыраах дойдуларга эргинэ бараары тэриммит. Кыргыттарын ыҥыртаан эппит: «Чыычаахтарыам, ыраата барар буоллум, эһиэхэ тугу бэлэх аҕалабын?» «Миэхэ чөмчүүк таастаах күндү саптаҕалаар» диэбит улахан кыыс. «Оттон миэхэ» диэбит орто кыыс, «саамай кыраһыабай солко ырбаахы таҥаһына» Атыыһыт куччугуй кыыһыттан ыйыппыт: «Оттон эн ханнык бэлэҕи ылыаххын баҕараҕын?» Онуоха кыра кыыһа хоруйдаабыт: «Аҕаа, миэхэ туох да наадата суох, эн бэйэҥ эрэ тыыннаах эргилин, доруобай буол. Миэхэ бэлэх аҕалыаххын баҕарар буоллаххына, ол дойдуларга сылдьан сиэбит лэппиэскэҥ хоруотун мунньан аҕалаар» Атыыһыт дьиктиргээбит да, утарса барбатах. Ыраах дойдуларга өр сылдьыбыт, эргинэн бүтэн баран кыргыттарыгар сыаналаах күндү бэлэх бөҕөтүн атыыласпыт, дойдутугар айаннаабыт. Дьиэтигэр кыргыттара аҕалара кэлэрин кэтэһии бөҕөнү кэтэспиттэр. Аҕалара дьэ этэҥҥэ тиийэн кэлбит, улахан кыргыттарыгар ыарахан сыаналаах бэлэхтэри түҥэтэлээбит. Оттон кыра кыыһыгар лэппиэскэ хоруотун мунньан аҕалбыт. «Мин эн көрдөһүүгүн толордум тоҕойуом» диэбит атыыһыт, ол гынан баран маннык бэлэҕи биэрэрбиттэн кыбыстабын даҕаны. Кыыһа тугу да саҥарбатах, саамай таптыыр ытын ыҥырбыт, ыт сүүрэн кэлбитигэр лэппиэскэ хоруотун сыллаппыт. Ыт сыллаан көрөөт туора хаампыт, онуоха кыра кыыһа аҕатыгар эппит: Аҕаа, өскө лэппиэскэҕин хоруолары сиэбитиҥ буоллар эн ыалдьыаҥ этэ, эбэтэр өлүөххүн да сөбө. Билигин тыыннаах уонна доруобай төннөн кэллиҥ, миэхэ онтон ордук күндү, саамай сыаналаах бэлэх суох. Итинтэн ыла атыыһыт кыра кыыһын өссө күүскэ таптыыр буолбут.